Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 10 February 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti munthu wosafuna kugwira ntchito asadye. Okondedwa, mawa wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Machitidwe 2 ndime yake ya 42 mpaka na 47. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti iwo ankasonkhana pamodzi kuphunzitsidwa ndi atumwi pa chiyanjano, pa chakudya ndi popemphera. Aliyense ankachita mantha chifukwa cha zodabwitsa ndi zizindikiro zambiri zimene atumwi ankachita. Okhulupirira wonse anali pamodzi ndipo aliyense ankapereka zinthu zake kuti zikhale za onse. Ankagulitsa minda yawo ndi katundu wawo ndi kugawira kwa aliyense molingana ndi zosowa zake. Tsiku ndi tsiku ankasonkhana pamodzi pa bwalo la pa nyumba ya Mulungu. Ankadya pamodzi m'nyumba zawo mwansangala ndi mtima woona. Ankayamika Mulungu ndipo anthu onse ankawakomera mtima. Ndipo tsiku ndi tsiku Ambuye ankawonjezera ena pa chiwerengero cha olandira chipulumutso. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zinthu zabwinobwino ngati sizichitidwa ndi nzeru komanso moyang'ana chomwe chingabwere kwa zaka zochuluka kutsogoloko, zinthuzo zikhoza kukhalanso msampha wopweteka anthu pa nkhani ya zachuma ndi moyo wabwino wa tsiku ndi tsiku. Ameni. Okondedwa, tinene moopa Mulungu. Zilipo zabwino zimene poziwerenga m'malemba timapeza kuti zinali zothandiza m'nyengoyo, ndipo pozitengerako nazichita ifeyo lero koma opanda nzeru kwabwino, okondedwa, tikhozanso kukhala wanthu ovutika. That's why ndikukuchenjezani kuti zilipo zinthu zabwinobwino ndipo zinthu zothandiza zofunikanso kuziyang'ana bwino kuti lero lino pozichita ziperekera tanthauzo labwino. Zimenezozo ngati sitizitenga bwino ndi kuzimvetsa bwino, moyo wa leronso ukhoza kusokonekera. Nde ukamasokonekera nkumaloza tu Baibulo kuti ayi ndazilengatu apa nde mmachita zomwezi. N'chifukwa chake okondedwa, nandimati tikamawerenga mawu a Mulungu tizimvetsetsa idali nthawi yanji, zimachitika motani, zidathandiza bwanji, padavuta mpati. Nanga lero lino zomwezi tikhoza kuzichita mwamtundu wanji malingana ndi mmene moyo ukuchitikira lero. Mupeza kuti poyang'ana izi mwa njira yotere tidzapeza zikuluzikulu zimene pakuzigwira ndi kuzichita zidzapereka tanthauzo labwino lakumvera kwa mawu a Mulungu. Koma ngati tingotenga zinthu monga tabora ndawerenga apa ine ntere motere bora idali osasiyanitsa nthawi, osazimvetsa bwino, okondedwa tidzakhalanso mchipinjo chochuluka pomamvera zimene zizi molakwikamo. Timanena kuti ayi ine ndili kumvera Ambuye. That's why ena amanena kuti kumvera Mulungu nkovuta chifukwa kumakwika m'mavuto. Zimamveka ngati zoona koma ayi, vuto limakhala munthuwe kuti pena suda zimvetse ndi kuzitsata bwino zimene ukuwerengazo. Okondedwa, ndikupangireni kuti nkwabwino zedi kumvetsa bwino malemba, kuwatanthauzira moyenera kuti ife lero tisasokonekere pomanamizira kutsatira malemba. Tina wambiri okondedwa hayi zidansokonekera koma kwafunsa amalimba mtima nkomanena kuti ndikumvera mavesi awa. Mawu a Mulungu amakamba izi akuzitenga zinthuzo out of context, si monga mmene kudachitika anthu popeza nthawi idasintha mwina zinthu zonse zingachitikenso monga mmene zidanena kuchitikira lero lino. Zinangofuna kuphunza chachikulu nchiyani mwichi chimene tikozipanga apply lero ndi nthawiso yathu lero, chimene chakhala vuto kwambiri. Chakhala vuto malemba wanu ngofunika kuamvetsa ndi kuaphunzira bwino kuti asakhalenso ngati chipinjo pa moyo wathu.
mawu a Mulungu amatawerengawo kondedwa ndi koyambirira kwa mpingo wa Kristu mwini wake, kwa otsata Yesu, amene anali ophunzira Yesu wasiya wapita, iwo aja akupitiriza kukumanabe, akupitiriza kupembedza, kumaphunzira. Koyambirira kwenikweni kwa mpingo ndikumene tawerengako. Okondedwa mundimvetsetse, Yesu akuwasira mawu onena kuti adzabweranso. Ndipo tikadawerenga m'mbuyomu tikadapeza kuti pamene Yesu amanyamuka kupita kumwamba, adawauza kuti musapite kuna kulikonse mpaka mutalandira Nkhoswe yatsopano, Mzimu Woyera. Ndipo adawauzanso angelo amene adabwera pamene Yesu wapita kuti inu Yesu amene mwamuonayi akupita chochi mudzamuonanso akubwera. Ndekuti idea imene adali nayo kwambiri makosana apoyambirira pa nkhani yakubweranso kwa Yesu, ena amaganiza kuti Yesu akhoza kubweranso mu nthawi imene iwo adakali moyo. Chifukwa Yesu pa nthawi kuti abweranso liti sadanene. Ndipo adawuza kuti sindizo kwanizo kuti mudziwe nthawi, muzingoziona zizindikiro. Iwo kuganiza kwawo ena amaganiza kuti zichitika mu nthawi yawo imene akhoza kukhala ndi moyo, kuti sachedwa iya abwera. Ndiye kuganizanso kumeneko kumathandizanso machitachita ena nthawiyo mwina amene lero tilatengere zikhoza kulikanso ifeyo muvuto lalikulu kwambiri zedi. Ndipo ndikukhulupirira kuti kuganiza kumeneku kumene kudapanga force malingaliro a mtundu wina, kudayikabe anthu awiri atatu m'mavuto popeza sadamvetsetse bwino kuti kodi kukhala kwathu tizikhala motani. Malemba akunena zinthu zingapo zimene pakuziyang'ana okondedwa ndi zinthu zabwino kwambiri zedi. Baibulo linena kuti mmene mpingo umayambika ankasonkhana pamodzi otsata Yesuwo tsiku ndi tsiku ndi kumaphunzira kwa atumwi. Ankadya pamodzi, amadya pamodzi, amasonkhana daily, amadya pamodzi, amazilenga kuti zimene ankadyazo wina aliyense akafuna amabweretsa zimene ali nazo mwa ufulu wake, mpaka natuvena amakagulitsa minda yawo, katundu wawo, ndikubwera nazo ndikumagawira wina aliyense mugwire chimenecho. Ndipo Mulungu angakumena mtima anthu amaonjezekerabe, ndikuti mpingo wamba kukula tsopano mpaka na kufika ponena kuti tikadawereka kutsogolo zidafikapo nthawi ibera aya zamba kuti vuta tsono timaphokoso tiwiri tatu tamba kuonekera mu ntchito imene inkachitika. Muzimenezo kunena timafatizi yang'ane bwino kwambiri ndi kuzionanso ndi mmene moyo wa lero tikhoza kukhalira. Chachikulu kwambiri chimene abale wanga ndimafuna ndikuonetsereni mawuwa nkunena kuti muli zabwino zofunika tizitsata, koma tizitsate ndi nzeru. Amen. Argument yanga mawu lero ndi imeneyo. Mundime zimatawerenga muli zokoma kwambiri ngati kusonkhana pamodzi, kudyera pamodzi, kukumana kawiri almost daily kumakumana. Ndi zabwino kwambiri zedi zikhoza kutithandizira kudziwa zochuluka. Koma nozinafati zimvetsetse ndi nzeru tsopano. Chifukwa mwina nkokafupi ukhoza manena kuti iyayi mpingo wa lero ndasokera. Bwanji tilebera kuchaji sili madyera limodzi monga azatu amachitira kale. Bwanji sikugulitsanso minda yathu ifeyo kumati basi zingobwerapo mpano. Bwanji nanga ifeyo sikumakumana daily usiya zonsezo kumakumana zokhazo. Ndekuti ife ndasokera ndi abisa wanga mpingo umene uzichita zimene zizi ndi utchula kuti mpingo wapamachitidwe 2 ndi mayaka 42 mpaka na 47. Ndifanitsate malemba osati mipingo inayi iyayi nkopafupi kutero. Koma kwa ameneyi ndikhoza nena mawu amodzi kuti zamsowa ndi nzeru, zamsowa ndi kumvetsetsa. Amen. Ndimafuna ndikupemphera abale okondedwa kuti mutsegule maso ndi kuona wani nthawi imene zimachitikira izi kunali kuchiyambi kumene vanthu chiyembekezo chawo chinali chonena kuti ayi Yesu isakhalitsa. Na upoti amalidi bakezo Yesu isakhalitsa
malingaliro awo ndi construction ya mpingo pamene imachitika ndi malingaliro Yesu sakhalitsa adzibweranso. Na ngati akuyenda ndi moyo kuti Yesu sakhalitsa adzibweranso, ndekuti no kukhala ndi katundu ochuluka kumaonedwa ngati kuti nkosafunika kwenikweni chifukwa Yesu azibwera. Nanga mundango wachani Yesu azibwera, nanga ntchito zinazi tizaniso Yesu sakhalitsa mwina zaka ziwiri zimodzi adzikakuda kubweranso. Sadalingalire mwina nkuteka kuti no mwina tidzafika mpaka na lero Yesu osabwera. Mwina sadalingalire. Ndeuti lingaliro limene anali nalo lidapanga promote kuganiza kwa mtundu wina kumene tikalidi kutengere solero ndi kumakuchita solero zina zitivuta abale okondedwa. Chitsanzo, kodi tine kuti Mkhristu weni akhale kuti adzigulitsa katundu wake amene ali naye nkukapita kuchechi yengu kukhala opanda kanthu amene ende kopemphera kwambiri? Yankho lake likonza kuti ayi. Nanga kuti akhale bwanji? Malingaliro akuti kwathu sipa dziko ndingopitirira. Malingaliro amenewa kunena kwa zoona akhoza kumbyala munthu kusasamalira zinthu mdziko muno. One, kusakhala ndi katundu ochuluka ifa kwawo sipa dziko adzingonyamuka akungodutsa. Tsono podutsa atisungiro manga nyumba chifukwa ndi one step to another wadutsa. Ndi zimene zapangitsanso kunena kuti anthu adziononga mchilengedwe chikuchiononga chifukwa kwathu sipa dziko. Koma zikazika dapitirira tikadali mdziko lomwe. That's why mpeza kuti no malingaliro amene anawo kale akuti kwathu sipa dziko lingopitirirawa ndikuononga chilengedwe ndizi nkhani za nyengo zambaso kuti menya tidakali mdziko lomwelu ino kumasauka nazonso. Ndifanene kuti chani malingaliro ena amene ngati samvetseka bwino adzapangitsa zabwinobwino kukhalanso zoononga banthu. Ndimene ndikambe enanso alipo amene adakagwira zonga ngati zomwezi kunena kuti kupemphera kwenikweni okondedwa ndi kumene kupangitsa kuti anthu asakhale ndi zochuluka ndipo adzingodzibweretsa ndipo zimaoneka ngati kuti munthu yingwa uzimu kwambiri zedi. Funso langa mu zaka 10-20 zikubwerazo kodi system imene tikuyambayi idzapitirirabe? Chifukwa mwina nkumanena kuti ayi mpingo wa lero udatha bwanji wanthu sakuchitanso monga mmene tikuchita kalezi. Okondedwa timvetse awa amayamba kumene lipadani gerizo lina limene lidamba kusintha lokha mkati mwa ndima ataona kuti ayikaya akuluakulu zaka zupita chichokeni Yesu papita zaka 20 chichokeni Yesu papita zaka 30 ndikuti amba kuona kuti okay machitidwe ake I think muja timaganizira mujamo sitimaganiza moyenera kwenikweni muzikoza kutheka Yesu linga kanthawi tiyambe kukonzekera izi. Palibe verse yonena kuti padali kusintha kotero koma zidadzisintha zokha pakuona mtunda umene udamba kuyendedwa tsopano. Ndifanene kuti chani kugawana kwa zinthu ndi kwabwino koma no lero lino kuyamba kuoneka ndi kuti kodi pamene ndikugawa izi ineyo mawa ndidya chiyani? Wana wanga apita bwanji ku sukulu? Kodi ndikadzachita retire ineyo ndidzakhala potani? Kulingalira kumeneko mwina singakupeze mwa abale wathu oyambirirawa koma kwalero tikhale nako. Amen. Tikhale nako ndithu. Tikhale nako. Kupemphera perfect kwabwino kwambiri zedi zofunika kwambiri zedi koma no tichotse malingaliro amene abale wathu adali nawo kale akuti sizilenga mtunda adzidwe. Inde ifeso ndi malingaliro amene tikhale nawo nkuti munthawi yosadziwika Yesu abwera ndipo munthawi yosadziwikayi ili ndi mbali ziwiri. Ili ndi mbali yakuti no tikhale okonzeka kwambiri moyo wa uzimu kukonzeka lino mwina ngakhale lero lino usiku uno ngakhale pompano Yesu akhoza kubwera udzatitenga ndi mapita kapena mwina akadzafuna mkuzaka 40 zikubwerazo akhoza kubwera. Ndikuti munthu udzichita zinthu pa magawo awiri. Gawo loyamba khala okonzekera moyo wa uzimu kumana ndi Yesu tsiku ndi tsiku. Gawo lachiwiri khala okonzekera kuti ngakaisatenga mtunda ukhoza kutonga survive mdziko limeneli ndi limene ufuna kupatseni mawu wa lero gawanizo limeneli. Osati limemba limodzi tiyamalalikira kunena kuti Yesu abwera posachedwa. Ndikuti tikonzekere tsana abale okondedwa kuti tsiku losadziwika limene Yesu adatchule adzabwera. Koma popeza kuti silidziwika tiyeni tidzigonabe manyumbamo mapuloti tidzigulabe ntchitozi tidzilimbikirabe chifukwa tsikulo silidziwika. Kudzikira wekha tsikulo zikhoza kukupanga kuyamba kukhalidwe lina la uzimu ndithu maganizo ena koma no kupita kwa nthawi likhozanso kudzakhala chipinjo. Ndifanene kuti chana abale okondedwa ndikuonetseni kunena kuti tiye tiganiza limodzi.
kusonkhana kwa wanthu daily. Inu mmagwira ntchito nkuteka, mmapanga business nkuteka. Ninene ine kuti kuti tisonkhana daily. Kuyambira 7 o'clock mpaka na ukafika nthawi ya 5 o'clock. Tipemphere ndiphunzitse ndipande lemba kwa noseni daily. Funso langa mupanga survive malai muno. Mdziko linoziyenda. Mupeza kuti ayi. Ndiyamba nokulakwirana kuti amene sadabwera nakagwira ntchito ina amenewo afoka. Amene sadabwera napanga kwa zinthu zina afoka. Chifukwa amene akhale obedient, committed ku program imeneyi apangitsa kuti zawo zambiri zima. Mapero wake no amuonanso Mulungu ngati wolakwika. Komano pamene anzathu amazichita poyamba zimamveka mwinanso ndi mmene anthu analili maklasi akuti anali otani zimamveka. Komano zinthu zidamba kusinthika pang'ono atamba kumvetsera akuluakulu bwanja patikoze bwanya Mulungu adazilola daladala kunena ngakhale zeru zawo ziyambe kugwira ntchito pakukonzanso zina ndi zina moyo wawo uziyende. Ndifuna kuthandizana balo kondedwa kuti ngati tikufuna tiyime mgawo la pemphero machidwe athu kati daireyo koma tione nthawi yoyenerera kuyoti tikhoza kuyichita imenenso mwina singathe kusokonezanso magawo a zinthu zina zimene zimatithandiziranso pano pa dziko lapansi. Therefore sikuti kukumana kama ndi mavesi amatawerengawo ikhale excuse yakuti ino mkwanu kungokhala kupemphera basi koma zogwira ntchitozi muleke, zosamalira moyo wanu muleke. Tisatero. Ikhaleponso nthawi yochita zimenezo. Amen. Gawo lina ni gawo losonkhana ndi kumadya pamodzi. Kodi izi zichitike everyday time. Pamene mali bafunika nzeru baja pamenepo. Chifukwa mtili Malawi. Kudziko lathu lino tili ndi zosowa zachakudya mwinanso magawo ambiri. Tinene kuti pamene tasonkhana aliyense azingopo zachakudya aliyense. Osowa ndi ambiri lero lino. Tikandi chigulu cha bantu kumene singakwanitse kuchidyetsa chifukwa kuti notikhala kuti okay kumene kumapezeka chakudya ndiku ena abe ofuna kudyako adzamjoyina mpingo osati kuti afuna Yesu ayi koma adzangodyako basi. Tatswambe kuti mipingo ya lero imachita kukhala ndi program kaya mwina ndi pa chaka kawiri katatu feeding program. Ife tisonkha izi tikadya ndi anthu motere. Tisonkha izi sikuti amati every meeting imene akumana ndi kumadya kudya aliyense adapeza kuti ino mwina ma resources sangathe kukwanira. Chitsanzo ndi ine kupingo kwathu tili ndi anthu ochulukitsa koma silingane kuti every Sunday imene takumana papezeke kuti no kudya kuchitike. Ndiona kuti ndipoperewera amene sindingakwanitse kutero mwinanso ndi gulu limene likhoza lero ondali kuti akuluakulu aliyense wa ife azisonkha plakati kale sizingachitike koma anzathu amachita. Nchifukwa chani ndimadera kuti awawo anali kuchiyambi ochepa otani zimatakuteka ndi malingaliro aja kuti Yesu abwera ponsa chedwa aja zimateka. Koma lero lino mupeza kuti zikuchitikabe inde koma ndi zeru zina ndikuzikuchitikabe pakuonanso nyengo ya lero. Sikuti uzimu watawa ayi koma taonanso kuti tikhoza kuchita bwanji kuonetsa bwanji chikondi kwa anzathu malingaliro zimene tili nazo ndi moyo umene tikudutsa monsonero. Amen. Ndilimbikitsa mipingo ndilimbikitsa abale amene makali ma programs osamalira wanthu monga mmene azitamachitira. Chifukwa lero lino panafuna zeru zina zakulingana ndi lero zokwaniritsanso chikondi chimene Khristu Yesu adatipatsa. Nene kwa anthu amene mati ayi tinasokera sitingazichite daily paonanso kuti mmene moyo wathu ulili pano ndi zovutirapo. Chifukwa tizilekatu zimene zinazika mnthawi yathu ya lero kuti tikhoza kuzichita bwanji moyenderera. Chifukwa mati ndikuwuzani abale okondedwa mtundu wa anthu ongofuna kuthandizika ndi mpingo ulikonso umene udapha kuthekera kwawo. Iwo chimene amaganiza ndi kuti kutchalichi kumapezeka zaulere, kutchalichi timakadya, kutchalichi that's why mbezo zambiri za mpingo sizisamalika ata pang'ono koma kuyiwala kuti amene akuperekawo agwira ntchito kuti zikagwire ntchito ya Ambuye. Posazindikira izambiri amazipanga abuse sichoyenerera kutero abale okondedwa sichoyenerera kutero ayi. Tiyeni tichotse malingaliro onena kuti ine mutu wanga ndiyedzeka mphamvu zanga ndiyedzeka popeza ndimapemphera nkadya komweko nanga zikapezeka bwanji mbalemba akuti anga amagulitsa minda yawo anthu amagulitsa zakuti kuti zikapezeka kuti zikusamalira banthu koma izizi ndi kukula kwa mpingo sizingathe kufikira aliyense.
kwa zaka zonse mpaka Yesu adzatipeza ndi nkhani yovuta. Asati aziyamba mkatikati mwa ndime muno adazisiya. Zimazi achitika apa mutati muwerenge mamu simbuzoti ni kwina koseko mene mpingo makula tsono amachiraso zonga zomwezi. Zidamba kutenga shepi ina malingana ndi kumvetsetsa kwa zinthu zina tsopano amba kupanga koperera okay kodi apa tikozo kupanga izi kodi apa tikozo kupanga izi chifukwa chauna nthawi ndikuti mkaganizidwe kamatha kusinthikaso mkupita kwa nthawi ndikuonanso zimene mukudutsamo mnyengo imeneyo ndizofunika. So musangoti mwapezeka portion kamalemba basi nkunkakamira kuti izi zinthu mozidathera pomwe ipitireni nkhaniyo mupeza kuti munaganizo menelo lidayambika inde koma kutsogoloko lidadzasinthika. Ameni. Kamikena kamene kalipo ndikuti imafika po nthawi ndi idea ijonena kuti sakalitsa Yesu adzibwera Yesu wanthu amatha kugulitsa katundu wawo ndikubweretsa. Ndiye ndinene kuti kodi imeneyi ikhale standard yakuona kuti Khristu olimba ndi kuti amene ali ndi makampani agulitsa ndalama zonse zibwere tidye ngati wanthu pa mpingo. Funso nanga nawo akaphunzira bwanji moyo zikhala motani? Zonse zine kuti zigulitse zikhale m'manja mwa anthu ena ifeyo ayibola tikuchita chipembedzo kuti tipanga survive ku dziko kuno. That's why mpeza kuti idea iyi idasinthika uchitokhala kuti ndo munthu kupereka kudapitirira malingana ndi mene Mulungu amamudalitsira munthu ndipo ndizimene uchita lero pano. Moti anazati ayiti bwanji inu mukhala ndi minda itatu inuyo kumwambasi mukalowa chifukwa ndokhala ndi minda ikapu taona na barama kugulitsa minda kumakapita kuchachi ndikuti inu sabala kondedwa mugulitse katundu wanu yonse uja abwera uchachi ndeti khali ndi mpingo wa wanthu wopanda kanthu anthu ake amphawi ene ndinadya kale zonsezi ifati kudya atu mkwadaiki ikisatero. Mundimvetse nali idea kuti Yesu sachedwa azibwera koma no ataona kupita kwa zaka adati kaya tinafuna rizini mamundawo kuti zina lizipereka kuti zidya tidakapitirabe kulimabe mundawo kutenga adzikiro kakuti ambuye wakutumani chimwene chemwali kuti ayi ndikufuna izi ndalama zake ndikuzifuna ngati ndi ambuye chitani kotsindika amene kuti kumanyisa kale kuti chilamulo chaolalikira kuti panafunika aliyense atera tikati kuti tilakwitsana abale okondedwa koma akale kuti ambuye wakuyankhulani kuti inu mupereka gani perekani ambuye wakuyankhulani ndipo mukutsimikiza mtima kuti wanena kuti mundawo gulitsa ndalama yake ikapitizidwa chitani chifukwa Mulungu adakayankhulabe mpaka na pano olo even ina amandiwuza chinde kuti dai ndifuna ichi chiperekwa kuti ndalama yesi yako simudya chimwene ndiyo kuti mukafika zimachitika akakhala kuti ndi ambuye otero chitani chifukwa ni nthawi yake yokusamalirani koma kuti isa ilokhala ngati mlingo wa aliyense kuti aliyense akondedwa paja kwathu si pa dziko tiyeni minda yonse gulitsani katundu yonse gulitsani zibwere kugomera ambuye zimenezo inuyo akuona ni mchauta poti upite kumwamba poseyedwa tigulitsani kena kalikonse mwina ambuye apanga decide kuti kabeza kazinafete kwa dziko lapansi pano mukhala bwanji mdziko lino ni chifukwa chake okondedwa tidziyang'ana kuti kodi tikozo khala bwanji ganizo ndi kupita kwatsogoloko lidasinthika mukamaona pena amene mwina izi zakuzichita koma osati monga mmene zimachitikira poyamba sindiye kuti uzimu wasungunuka ayi koma kuti lingaliro lidamba kumvetsetseka kuti Yesu akubwera zoona koma no sadanene tsiku nchifukwa likhala okonzeka jaile moyo wanga uzimu kuti Yesu ndikhoza kumana naye komanso ndikhaleso udzikonzekeretsa kuti mwina ngati zizatenga zaka 40 50 60 kutsogoloko kapenanso mwinanso ndimuyalira nkulisiya dzikoli kodi odzakhalawo adzakhale bwanji nzeru izamabwera kutsogolo tsopano atamba kuona kuti nthawi ikupita moti ndimati ndinene ndi nonse amene mwina pa izi simmatha kuzimvetsetsa mmakunda kunyoza ena osewa kuti ayi iwo sakuchita monga malemba limvetseni ndali kuchiyambi ndipo tsopano malingaliro adamba kuonanso zinthu mwa mtundu wina ndi chifukwa chake ndikukulimbikitsani kunena kuti tidziyang'ana zinthu bwino kwambiri zedi kuti tisafike posokonekera imenenso ndikutayika kumene pa miyoyo yathu ndikuyamba ulesi ndikuleka kugwira ntchito ndikumene kuti nzofunika kuti tidzingochita izi ndikufanira ndakulira abale onse amene amati ayi okondedwa kugwira ntchito nkosafuna taonana azathu apa analodzipereka amasonkhana daily tifufuze amapanga survive bwanji kalero nanga kodi adafika nazo pati
zidatani nanga ogwira ntchito o a business amachita motani zina suli mpingo yamba mene mayamba udaganiza kana kali kose structure ngati momwe machita lero ayi zidatenga nthawi kumazili ngati kuti bwanji mangeso konsidawa bwanji mangeso pamgezi ine ndikamapanga program ngikada kuchechi kwati ndimakhandi kulingalira kuti nanga kuti tsiku ili ngati anthu osabwere nanga ogwira ntchito akhoza kwanisa kubwera nanga maganizo amene akubwera lero lino poona kuti notiso ndi anthu osiyanasiyana amene akugwira zosiyanasiyana kuti adzikhala ndi nthawi yochitaso zimenezo komanso nthawi yakupemphera. Amen. Mukhoza kuwanitsa kupemphera daily koma mudzikhala nthawi yanu imene ndiyogwirizana ndi mmene mumachitira ndi kuti moyo wanu usasokonekere ndi kupwetekekanso m'magawo ena. At your own time zikhoza kutheka. And mipingo imapakana ndi program zake molinganaso ndi mmene anthu akumeneko amatha kuchitikira. That's why mupeza kuti pali ma evening devotions. Mupeza kuti pali ma morning devotions. Kuti aperekenso mpanda wa anthu ena kuti akhoza zinthu zina moyeneranso. Kuti mbali zonse za moyo ziyambe kuyenda bwino. Okuti ndinatenga mauwawa kuti mwina nkuyankhulana motere kuti musasokonekere chifukwa amagwira zimene zizi nkuyamba kutsutsa zimene ndikuputsanizi zakulimbikira ntchito kuyamba kutsutsa kunena kuti ayi mpingo wale udasokonekera udasukuluka supu mzimu woyera adathawa ayi koma kumvetsetsa ndi kumene kungati unikire balo kuna dapirirani kumvetsetsa izi kuti moyo wanu ukhale wabwino kuchita kwathu kalero tikumutumikira Ambuyebe ndi ma values omwewa koma mwina silingathe kuchita monga mmene zimachitikira kale chifukwa keso ma ideas ambiri adasinthika tidamba kumvetsetsa ndipo tidzapita kumvetsetsabe monga mmene Ambuye adzakarunikira mawa wabwino ndipo Ambuye akudalitseni pamene mulinganaso mozama za chimenechi. Amen.